Jotono ketal video haino hai malam sofio hinkhe chwng tini nailainai o video ni bisingtwi BA 6th semester ni major paper wngkha bo 14 tei paper ni mung chwng naina harlainai obo wngkha paper history of kokborok literature 2 hinkhe norok kha khlaio buji mankhana 6th semester ni major paper 14 ni syllabus no twi chwng tini oro salainai tamo porna nangnai tei thumnarok nangnai hinkhe chwng puila o naina thangkha hinkhe no paper ni mung nugui mano hinkhe paper ni mung oro history of kokborok literature 2 mane chwng buji mano je kokborok ni kokro bai suijakmani laibuma no twi no chwng o paper 14 no ma porailainai hinkhe phaidi chwng unit ni bwkhak thanglai o no puila unit eba unit 1 no nugui mano written literature mane suijak kokro bai obo haikhe no tei rijak tongo poems short stories novels dramas and literary essays oro tei bisi bo mention khai rwjakha 1991 ni simi 2000 jora twi mane sana thangkhe suijak kokro bai ni bisingto chwng saimano koklop kothoma bwsarok tongo amo haikhe no je koklop kothoma bwsar kothomayung thwngnook obo hai je suijakmani 1991 ni simi 2000 jora twi kaibwswk suijakkha tei tamo suijakha je obono chwng cherui naiui ma porailainai omo haikhe no unit 2 bo same omo haikhe no rwjak tongo written literature oboto tei sana nanglakha wairy written literature wngkha kaisa suijak kokro bai hinjago oro tongo unit 2 o poems short stories novels dramas and literary essays tei 2021 ni simi 2010 jora twi hinkhe chwng obo buji mano oro je suijak kokro bai ni bisingo khopjaknai jemon koklop kothoma bwsa thwngnook kothomayung amtwui hai je tongmani suijakmani 2001 ni simi 2010 jora twi sabo suika tei tamo bijap suijakha tamo kothomayung tamo kothoma bwsa tamo koklop thwngnook rok suijakha oborok no twi no o unit 2 ni bisingtwi chwng ma porailainai ta hinkhe phaidi omo haino unit 3 bo same to same rwjak no phiyaba bisi simi pherlaima nukjago chwng je written literature suijak kokro bai ni poems short stories novels dramas and literary essays 2011 ni simi 2020 jora twi je suijakmani kothoma bwsa koklop kothomayung thwngnook amtwui hai je suijakmani obono twi no ma porailainai kaibwswk suijakha sabo suinairok sabo bo bisio suikha 2011 ni simi 2020 ni bisingo je suijakmani ta obo haikhe no unit 4 o bo tongphio written literature je poems short stories novels dramas and literary essays 2021 ni simi je tabuksuk jora twi romti tabuk 2026 hinkhe 2021 ni simi 2026 jora twi je phainai teibo 2027 o amjokmung rwnai hinkhe 2021 ni simi 2027 ni jora twi tamo suijakha haikhe no ma porinai oro tamoni kha 2021 to till date omo hai 2021 ni simi tabuksuk jora twi kothoma bwsa koklop thwngnook kothomayung omo hairok kaibwswk suijakha suinairok sabo bo bisio suijakha omorok no twi no unit 4 ni bisingtwi chwng ma porailainai kha khlaio norok jotono buji mankhana hinui tongmung bujiya tongkha hinkhe comment khlai sadi tei mungsaswk rok chayarok tongkha hinkhe nakarui ridi hinkhe jotono hambai tei malai phinai kwtal video o tei bo norog ni bai kwtal video tubuna bagui ang chaitogui tongo tei haino hai kaisa hambai riui video no oro no mwthak sinai.